Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih ndorm naaiv yie jiez sin daaih liuz zaang jienv hnaangx, liuz yie aengx wuov live deix คลิปวิดีโอ an jienv naaiv ช่อง Iu-Mienh oc. Ih ndorm naaiv yie zaang jienv hnaangx. Ih ndorm naaiv janx nyei 6 hlaax saeng-yietv oc. Ih zanc naaiv yie an jienv โทรศัพท์ ninh dongz deix, yie buoz ninh dongz. Mangc gaax, yangh nyei fai mv jangv oc. Yie ziux daaih naaiv, ih zanc naaiv lungh naaic se gaengh nangc njang. Wuov, douz ninh mv maaih douz orqc, mbuo bungx douz daaih ziux jienv hnangv. Wuov nyutc mv gaengh cuotv liuz, hmuangx deix nyei. Yie ih naaiv, wuov da'nzauc oc. Ih naaiv da'nzauc zaang hnaangx. Jangx jiez sin daaih. Mangc gaax haaix dauh bieqc daaih, bieqc daaih mangc norm คลิปวิดีโอ nor, mbuo daaih gorngv waac nziaauc oc. Daaih fiev nzaangc lo haaix caux yie gorngv waac nziaauc. Ih zanc naaiv yie buoz nanv jienv naaiv, naaiv ninh tongx deix nyei, mangc mv nangc, mangc mv nangc njang. Naaiv zaang hnaangx zaang, zaang hnaangx zaang oc. Hnaangx gaengh faaux qiex, za'gengh jangx, za'gengh jangx taapv jienv hnangv. สวัสดีตอนเช้าค่ะ Mangc gaax haaix dauh bieqc daaih nor, caux yie gorngv waac nziaauc oc. Ih ndorm naaiv yie yiem naaiv da'nzauc ไลฟ์สด bun mienh muoz-doic mangc. Ih zanc naaiv zaang hnaangx, zaang jienv hnaangx nyei, hnaangx wuov mv gaengh faaux qiex oc naaiv. Da'yie lungh njang deix mv bei, da'yie dorh jienv mienh muoz-doic mingh ziux wuov ndeic mangc, ziux wuov ndeic nziaauc oc. Ih zanc naaiv yie zorc dangh douz mingh dangh hnangv, mingh mangc dangh hnangv, hiuv deix dangh nyei douz daic nzengc nyei, hnaangx mv zuqc orqc. Ih zanc naaiv hnaangx mv gaengh faaux qiex. Da'yie dorh mienh muoz-doic mingh nziaauc dangh wuov ndeic. Wuov, yie maa mbuo nyei die aengx caux jienv mienh m'jangc dorn yiem wuov huaav maengx ndeic gaatv lai. Ninh mbuo jiez sin nziouv nyei daaih gaatv lai. Liuz yie dorh jienv mingh ziux mangc gaax lungh mv gaengh nangc njang benx, mangc mv gaengh nangc buatc nongx. Da'yie dorh jienv mienh muoz-doic mingh ziux mangc gaax, mangc duqv buatc nyei fai. Da'yie tiuv gorngv laangz aqv. Njang deix louh mangc duqv buatc deix aqv. Ih zanc naaiv la'nyaiv biouv oc naaiv, aiv nyei faix nyei zuangx duqv hnyangx lengh hnangv. Zuangx duqv hnyangx lengh hnangv liuz, mv gaengh cuotv biouv. Ih zanc naaiv mv nzong naaiv la'nyaiv mv gaengh cuotv biouv. Liuz ninh nyei ga'hlen naaiv mv baac zuangx duqv lai nyei oc. Wuov ndau wuov la'nyaiv mv gaengh daaih lamz mv baac zuangx duqv deix baav biouv nyei. Naaiv zuangx lai yie wuov la'nyaiv biouv nyei qangx oc. Ih zanc mv deix naaiv zuangx wuov cong, naaiv zuangx cong. Liuz mv deix naaiv gaatv lai, gaatv lai-jaaix. Ih hnoi naaiv wuov order janx, janx oix wuov oix nongc 100 กิโล nor. 100 kilo naaic mbuo nyatv jienv yietc zeiv yietc zeiv hnangv nor naaiv zuqc maaih 20 zeiv. Ziouc daaih buangv 100 kilo. Naaiv. Naaiv zuangx biou qangx hnangv liuz ninh, wuov, lai ninh mv nangc camv, liuz aengx mv nangc nzueic, ninh maaih jienv biouv haih lamz jienv. Naaiv mbuo buatc hlo ga'daic naaiv, naaiv in mbiaatc oc. Mv deix naaiv in mbiaatc, in mbiaatc ndiangx, i zungh in mbiaatc ndiangx. Naaiv. Gaeqv ziangx zuqc, wuov nziang daaih liuz zuqc nyatv ziangx. Ih zanc naaiv lungh njang aqv loh. 5 mong lengh aav lamh deix 6 mong aqv. Mangc duqv buatc aqv. Naaiv yie mbuo jiez sin nziouv nyei, 4 mong wuov biei norm ziangh hoc wuov jiez sin daaih gaatv. Huaav maengx wuov, lamnyaiv oc, lamnyaiv biouv. Mv gaengh nangc gox. Mv baac gaeqv duqv lorqc, maaih i buo hnoi nor gaeqv duqv dongh mv deix naaiv aqv. Ih hnoi naaiv yie mbuo gaeqv ganh nzong oc. Dongh ih zanc mbuo biouv buatc jienv mv deix biouv naaiv ninh mv gaengh nangc gox. Ih hnoi mv baac gaeqv lamnyaiv biouv nyei oc. Liuz mingh gaeqv ganh nzong. Naaiv. Naaiv nyei buoz ninh, wuov, mv nangc dingc, ziux ninh mv nangc dingc, nyanc nyanc deix nor. Lungh ndorm nziouv naaiv laangh nyei oc, laangh gorx. Nyutc wuov, mv gaengh cuotv, mba'hnoi mv gaengh cuotv. Naaiv lungh ndorm nziouv nor mbuo, wuov, ไลฟ์สด nor ninh aengx ไลฟ์ duqv aengx gauh lauh deix wuov ninh mv nangc jorm orqc, ninh mv nangc jorm liuz โทรศัพท์ ninh mv jorm ninh mbuo ziux mv baac ziux duqv aengx gauh lauh deix. Gorngv hnangv lungh hnoi nor mbuo oix ไลฟ์สด lungh hnoi wuov, yuoqv wuov nor ninh ziux dangh hnangv ninh jorm mbuo zuqc dingh aqv. Liuz ih zanc norm คลิปวิดีโอ mv baac yie zuqc ไลฟ์, norm ไลฟ์ mv baac yie zuqc dingh aqv. Deix yie zuqc nzuonx mingh mangc gaax nyei hnaangx, hitv dangh douz daic nzengc aqv. Hnangv naaic nor, norm clip video yie zoux dorng nzengc njiec mbu'naaiv oc. Yie oix zuqc nzuonx mingh mangc gaax nyei hnaangx. Hitv deix dangh douz daic nzengc. Ih zanc naaiv yie zoux dorng nzengc njiec mbu'naaiv. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic camv daaih mangc nyei ไลฟ์สด ih ndorm naaiv. Laengz zingh camv oc.